De duplici copia verborum acrerum. Ablegandi verba. Hic mihi est ablegandus aliquo. Purum hunc prius amanda copiam. Hunc argum aliquo si potes amolire. Non possum hunc amoere copiam. Ego hunc necutiam itam me, necut retineam scio. A non possum mem et ex hoc grege nebulonum excutere. Hic utcunque est extrudendus aliquo.